Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Hannde ko mercredi 3 juillet 2024, Conakry ɗoo. Feƴƴinana en ɗoo information ko fewndi e fii o transition. Transition Guinée Conakry on no mari difficulté moolanaaɗo fewndo. Problèmeji ɗin no ɗuuɗi. E katoliki ɓen no waɗi ɗoo déclaration fii situation leydi Lagine ndin no fewndori non. E heɓii lebbi ɗiɗi bii ɓe waɗi o déclaration. Ɓaa ko mois de mai, ko ɓe yehi fii pèlerinage maɓɓe on Bofa. Kamɓe katoliki ɓen kadi, ɓe mari tummbondiral ngal ɓe watta hitaande kala Bofa. Ɓe inna ɗum ɗon pèlerinage chrétien. Ko ɓe tummbondiri ɗon Bofa e mois de mai, ɓe waɗi o déclaration. Ɓe enregistré déclaration on, ɓe naɓi ka RTG, ka Radio Télévision Nationale. Ɓe inni yo RTG yo diffuse fii yo gouvernement CNRD on e CNRD, kañum e peuple guinéen on fow fii yo yi'u, fii yo aduna Allah on fow yi'u position katoliki ɓen Lagine ɗoo. Kono RTG ñoƴƴi ɗon, salii diffusude, salii yaltinde déclaration ko katoliki ɓe waɗi kon. Ɗiɗo lebbi, mois de mai wo, mois de juin wo, hiɓe ñoƴƴi ɗum ɗon. Ko hecciyankin e lundi, 1er juillet, communiqué on yaltina. Ɓaa katoliki ɓen ndaari tawi RTG alaa yaltinde, on tuma non ɓe ƴetti communiqué on, ɓe jonni site internet ji ɗin. Wano RFI, Radio France Internationale, no waɗi ɗoo yewtere fii mun. No sifii ko honɗum woni ka déclaration e kamɓe katoliki ɓen Lagine ɗoo. E église ji ɗin fow, hiɗi mari association, mari hooreeɓe. Hooreeɓe maɓɓe ɓen, ɓe waɗi déclaration on. Ɓe inni ko e innde église ji ɗi Lagine ɗoo fof, innde katoliki ɓen fof, ko ɓe yehi Bofa ɗon, ɓe janngi déclaration on, haa ɓe gayni, si ɓe jonni RTG. RTG, télévision nationale, o yaltini ɗiya cérémonie ji heddiiɗi fof. No ɓe wonno e juulirde non, no ɓe wonno e waɗirde programme ji maɓɓe ɗin fof, kamɓe katoliki ɓen, RTG yaltini ɗum ɗon. Mais déclaration mo ɓe waɗi on, fii transition on, ɗum ɗon RTG ñoƴƴi ɗum ɗon, suuɗi, salii ɗum ɗon yalta. Ko ɗum non waɗi haa katoliki ɓen, hooreeɓe maɓɓe ɓen, e waɗi yewtere, ƴetti déclaration on, jonni médiaji heddiiɗi ɗin. Wano ɗoo ni, wano RFI no sifii e honno déclaration o woniri. E Monsieur Bilimou, Monsieur Bilimou no tawa e hooreeɓe katoliki ɓen Lagine ɗoo. Yo secrétaire général ka hooreeɓe ton o tawa. Kanko o inni ka déclaration, ɓe inni wo tippude e chômage ko woodi ko Lagine ɗoo fewndo. Wa chômage no woodi, golle alaa. E anngal carburant ko woodi kon. E anngal courant, courant kadi alaa. E anngal ndiyan, robineeji ɗin kadi, pompiiji ɗin alaa ndiyan. A yi'ay yimɓe ɓen no jinda ɗoo de quartier en quartier fii ɗaɓɓere ndiyan ko yara e ko gollitira. Satteende no woodi e leydi Lagine ndin haa fewndo ɗoo. Mo ndaari. Ɓe wi'i haray ko tippude e ɗum, kamɓe katoliki ɓen, hooreeɓe ɓen, ɓe waɗi o déclaration. Haray yo gouvernement CNRD on, ɓe adressi ɗum ɗoo e général Mamadi Doumbouya, président CNRD. Yo anndu Lagine hannde no mari difficulté, no mari satteende, jamaa Gine on no sattira. Sabu ɗii piiji ɗi ɓe linti ɗoo. Tawtii ɗon non crise politique on. Crise politique on kadi no wattii ɗon. Wo ɗum ɗoo fow ko honɗum waɗi? Koko tawi kon CNRD haa jooni clarifiyaali fii programme élection ji ɗi. Ko woni clair heɓaaki. Yimɓe ɓen hoolaaki CNRD. Parce que CNRD waɗaali date élection ji ɗi. Ko wi'ugol tun men waɗa élection, men waɗa élection, ɓe ronka wi'ude ko ñalaande kaari men watta élection. Ko ɗum waɗi hannde population Guinée on hoolaaki CNRD. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e nder leydi Lagine ndin hoolaaki. Haray kamɓe katoliki ɓen, ɓe lanndike CNRD yo waɗu ñalaande élection ji ɗin. Yo waɗu ñalaande élection ji ɗin kisan. Si ɓe gaynii ɗun, e opposant ɓe, hooreeɓe parti politique ji wonɓe ka yaasi ɓen fop, wonɓe exilé ɓen fop, ɓe noddita ɓen, ɓen arta Lagine ɗoo en toute sécurité. Hara sécurité maɓɓe on no garantisa. E nanngaaɓe sokaa ɓen, ɓen non kadi ɓe accitee. E dialogue on waɗa. Hara ko dialogue wonɗo inclusif. Fow tummbondira, jibinande Guinée on fow, ɓaa fow no fota tere ndii leydi. Gooto waawataa raɗaade ɗoo goɗɗo, gooto waawataa hulɓinde ɗoo goɗɗo. Fow tummbondira, yewta, heɓee no yaaree ka élection. Haray kamɓe, katoliki ɓen, ko ɗun ɓe waɗi ka déclaration maɓɓe. Ɓe wi'i situation Lagine on nii nii no maapini ɓe haa kamɓe. Hay si ɓe tummbondirii ka église ji maɓɓe ton, ɓe yewtay fii mun. Parce que leydi ndin no woniri nii, no situation Guinée on, no population on woniri nii, sonjaa no woodi haa e nder laamu CNRD ngu. Sonjaa no woodi haa. Haray difficulté ji ko Guinée mari kon hannde, si jooɗaaka yewta, e CNRD waɗi date élection ji ɗin, wonɓe ka yaasi ɓen, leader ɓe wonɓe ka yaasi ɓen arti, sokaaɓe ɓen accita, heɓee no yaaree ka élection. Haray kamɓe doo hiɓe huli ta gere njano memmino Lagine ɗoo. No ɓe yiiri nii, no hulɓini ta gere njano memmino ɗoo. Ɗun kali haray ko woni sombo mun ko CNRD. Haray ɓe torike parti politique ji ɗin e société civile ji ɗin, ta ɓe memmintin manifestation. Yo ɓe accu jooɗee yewtee. E yo CNRD waɗu ko ɓe wi'i ɗoo. Kamɓe ɓe tawtaa fes yo CNRD bloku laamu ngun ɗoo, jogitoo ɗoo laamu ngun, hara organisaali élection. Jooɗoo ɗon salo organisude élection, firta ko haldaa kon, firta ko ɓe haldidi kon e communauté internationale e peuple guinéen on fow, fii transition on Lagine ɗoo. Haray ko Monsieur Bilimou wonnoo porte-parole maɓɓe on, kamɓe association e catholique ɓe Lagine ɗoo. Haray déclaration on no juuti. Mi adday déclaration on ɗoo jooni, yimɓe yi'a. Tawa catholique ɓen fow, kamɓe, ɓe ƴetti position. Kamɓe ɓe ƴetti position, ɓe tawtaa CNRD few e ko ɓe woni ɗoo. Ɓe waɗi déclaration officielle, ɓe tawtaa fes CNRD. Merci beaucoup.